Әсем туды, құстар келді. Жылдың басы наурыз келді. Қысты артқа тастап, қаңқылдап, қаздар келетін қырларда қызғалдақ құлпырып, жер мен аспан арасындағы жаратылыстың жан иесін жадыратар жаршысы көрсу мерекесі келіп жетті. Бұл мереке ежелден келе жатқан салт-дәстүр. Бұл күндерді халық ерекше қадірлеп асыға күтеді. Құрметті Ақжайық өңірінің тұрғындары, көрсу мерекесімен құттықтаймын. Башаңызды тек жақсылық тілеймін. Сағынам шеткен көрісу, қазаққа ортақ мереке.